Kampeaun Liga Voleibol Timor-Leste époka dahaat sei simu osan rihun 16 dolar amerikanu ba ekipa feto no mane. Hafoin paradu dezde tinan 2020, Liga Voleibol Timor-Leste Primeira Divizaun époka dahaat realiza hikas iha tinan ne'e. Liga refere abertura ona iha loron tersa-feira foin dala iis ne'e iha Jináziu Desportu Dili, ne'ebé kompete husi ekipa mane hitu no feto neen. Prémiu ba kampeaun ekipa feto no mane sei simu osan ho totál rihun 16 dolar amerikanu, ne'ebé kada ekipa sei simu 8000 dolar amerikanu, inklui taxa permanente. Segundu lugár ba feto no mane sei simu 6000, ne'ebé totál rihun 12. Terseiru lugár simu 8000 ba feto no mane, no kuartu lugár simu 4000 ba ekipa feto no mane. Fundus maka ne'e, fundus maka ohin hatete ne'e, mai husi governu, liuhusi Ministériu Juventude, Desportu, Arte e Kultura. Ya. Montante 74,419, dolar 12. 772,419. Ya. Prémiu ba primeiru lugár feto no mane, kada tim ida, 8000. Ne'ebé feto mane, 8000, feto 8000, mane 8000. Segundu lugár, 6000, ba feto mane. Terseiru lugár, 4000. I kuartu lugár, 2000, ba feto mane. Orsamentu ba apoiu liga ne'e mai husi Ministériu Juventude, Desportu, Arte no Kultura, ho valór 72,419.25 dólares amerikanu. Ekipa sira ne'ebé kompete mak hanesan ADSLB Laulara, Soke, Kelin, ADR União, Assalam, Uset, António Ambeno, Espada, Fitun Lorosa'e, Joli Tomi, no Bandidu Kualidade. Liga refere sei finál iha loron 5 fulan Dezembru tinan 2023. João Santos, Arminda Carvalho, reportajen desportivas.